Ekipa gabinete Primeiru-Ministru lideradu husi Kay Rala Xanana Gusmão, kinta ne'e derrota ho ekipa Ministériu Turizmu no Ambiente ne'ebé lideradu husi Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, ho skor 6 a 9 iha jogu futsal amizade. Jogu ne'e parte ida husi kontinuasaun ba kompetisaun futsal amizade husi instituisaun Estadu hodi komemora loron proklamasaun independénsia unilaterál RDTL ba dala 50 iha kampu futsal Bebora, Dili. Ekipa gabinete Primeiru-Ministru ne'ebé lidera husi Xanana Gusmão ho númeru kamizola 79, no Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay ho númeru kamizola 68. Jogu ne'e hetan entuziazmu maka'as husi adeptu sira, tanba hakarak haree jogu ne'ebé lidera husi Xanana Gusmão ne'e. Jogu ne'e iha parte dahuluk remata bainhira Ministériu Turizmu Ambiente lidera ho skor 3 a 4. Iha ne'ebé golu husi gabinete Primeiru-Ministru prodús husi jogadór Kaiolok enxe golu rua, no Diviu golu ida. Enkuantu husi Ministériu Turizmu Ambiente ne'ebé prodús golu haat, enxe husi jogadór Marcos, Camazio, Alfredo no João Bosco. Iha parte daruak, ekipa rua kontinua hala'o jogu ho intensidade aas, mezmu gabinete Primeiru-Ministru konsege prodús golu tolu liuhusi Xanana Gusmão enxe golu rua, no Kaiolok golu ida. Maibé ekipa Ministériu Turizmu Ambiente lidera jogu to'o remata, bainhira prodús tan golu haat liuhusi jogadór hanesan João Bosco, Câncio, Kalbuadi no golu rua husi jogadór Marcos. Kompetisaun futsal amizade entre instituisaun Estadu ne'e organiza husi Ministériu Administrasaun Estatál ne'ebé abertura iha loron 3 fulan Novembru no sei termina iha loron 26 fulan Novembru tinan 2025. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL no YouTube Tatoli IP.